Beautiful eyes, beautiful eyes. Dali. Beautiful eyes. Uy! Ang bagal mo naman. Ang bagal naman. Buwan na yan. Ha? Okay. Ito. Gwapo ikaw, gwapo, gwapo. Ay, nakailangan. Ay, gwapo talaga. Wala. Hindi, ang bagal. Ang bagal na nanay mo yun, no? Ang gwapo, gwapo. Ay. Gwapo. Ay, naku. Ikaw ah? Naku, ayun. Dali. Ayan na nga nakalapit. Nakuha? Oo pala. Raven. Andiyan yung magkulay na galing Tarlac. Beautiful eyes, beautiful eyes. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Ako po, Diyos ka, beautiful Kumakain eyes. ka ba ng buro? Beautiful eyes, beautiful Or isda? eyes. Beautiful eyes. Naiwasan ko na eh. Kasi may kami ng doktor ko, ano daw eh. Wala naman daw high blood, pero may tendency kasi si nanay niya may high blood. Beautiful Tendency daw eyes. magkakaroon din ng- Raven. Raven. Beautiful eyes. Ay, sige Gwapo nga. na, gwapo. Beautiful eyes. Kasi yan, pag sinabi beautiful eyes, hindi marunong. Kaya sabi mo, pag gwapo nga, Ay, gwapo. gumagawa ganun, no? Gwapo, gwapo, gwapo. Ay, close open, close open. Ang close open niya gumagano, hindi marunong mag-ganon-ganon. Alimunding-munding.